hoi faijjum. Añára de asé kamiyabi zai faijjum de yíanor dolil óilde ek lombor. Yían óilde añára de asé nizor wotonor bácare zodi gurutto diyóre cíki dóile. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. Allah taalar beintaha cúkuriya. Hon hotá gán buli hoile, aijja Allah Rabbul Alamine onorar samne en ekkán hotá tuli dóribolla Allah Rabbul Alamine cúzuk diye, ziyán elmul hál bola hoó, ziba hár kiyóttu cíkonnán, zanonnán, cíkilonnán, cíkka donnán foroz. Ibá óilde elmul hál. Añára óilde Arkani musolman, añára óilde Rohingya mozlum musolman. Añára de asé 1500 bosór agottú nizor wotonor mazé azadi loiyóre riyasot kayem goijjílam. Ei dec yíanor mazé azadir sáñte accílam. Añáráre fura fitibir mazé, fura walor mazé, fura kabbar mazé Rohingya hoiyóre zana za. Fottek zone añára Rohingya hoiyóre de asé sini. Há, mogor ekkán hotá bicí afsusor hotá. Yían óilde ekkán siyasotor golti. Mut hotár mazé hoó za, ei añára de asé nizor wotonor mazé accílam de yían dabi goittó saidde óile añárattu uggwá de asé báca tákon accíl. Toi añárar de asé uggwá báca híyalot accíl, há mogor añára de asé mal sombot, doulot, iín loiyóre fori tákilam, duniyar de asé zinot loiyóre fori tákilam, ekkán ciz loiyóre mehénnot nogorónor zoriya, ei siyasotor goltir zoriya añára nizor azadire hárai félaiyi. Aijja añára Rohingya mozlumor tonozuli fura duniyar mazé bacir. Nizor wotonor mazé azadir sáñte accílam, ehón endilla kiyólla óigilam boi, añárar halot endilla bigiri kiyólla giyói, añárar tonozuli fura duniyar mazé bacir ká, añára mumikká zai kiyólla no farir. Toi añárar Arkanor mazé mastor hoó, alem hoó, ekkán munhasir goríyore, ekkán hódbonti loiyóre nizor wotonor mazé fori accílam. Elomore ar kessú baráiyore foriyore, aró kengori kamiyabir limitore baráiyum, yíanor foti honó sinta báfana no accíl. Mut hotá óilde, añárar zodi nizor wotonor mazé accílam de yíanor dabi goríbolla saidde óile, añárattu de asé nizor bácare kiliyar gora foribó. Añára zodi honó báca sára de óile, hítara de asé oti cóhoze eteraz goríbo. Tuáñra e decór zodi ódde óile, tuáñrar báca ki hoó sai? Hén hoódde óile, añára de asé bai zaiyum boi. Nizor wotonor mazé accílam de, nizor woton yían, yían de asé añárar Arkan, yían de asé añárar hén hoité zodi añára dabi goittó saidde óile, añárattu ei báca ibá bicí gurutto diyóre cíka foribó. Ek lombor mazé elóm hoó de ibá bicí zorurot. Elóm sára honó uggwá koume age mustakbelot toiyarilla buli, mani samne kessú nizor koumor faidalla buli ham goittó saidde óile, e koum híba zodi awwalan nizor wotonor báca zodi, báca sára oinno uggwá báca loiyóre zodi tarakki goríbolla saidde óile, mustakbelore tuwaibolla saidde óile, honó halotor mazé no faribó. Etolla buli añár fura Rohingya mozlum musolmanor hoó zar, elóm loiyóre bout kessú gorí fare. Elóm loiyóre tuñí górottu tákite ducmonore mari faribá. Elóm tákte óile elómor pawar yá beci dabas. Elómor bulet zibá asé, íba honókkiye kuri no faribó, honókkiye de asé ósi rakí no faribó. Górottu tákite tuñí de asé ducmonore hámla gorí faribá. Añí oti cóhoze ek lofzor mazé hoi félai, elóm ibá óilde zibá añárar wotonor báca, Rohingya báca hoó, zibá háni fura agebe, nizore de asé, nizor zindigi, nizor háyatore furai de félaiye. Ei elóm híbar torkilla buli, ortát Rohingya bácar torkilli zaibálla buli, nizor de asé hástire mithái de félaiye, nizor de asé fura córirore yíanore de asé hábala gorí diye, ei nizor koumor wotonor ze báca asé, Rohingya báca, ibár foti beci mehénnot gorí giyé, ei añárar Hanif Rageb, ibá beci boro uggwá mutabahher alem accíl, ibá de asé, ibár foti, ei báca ibár foti beci mehénnot gorí giyé, alhamdulillah, ibá ehón Google-or mazé de translator ói zargói, mani ibá beci Allah dile duniyar mazé zedún báca asé, héçe cúndoijja báca ólor bútottu Rohingya báca ibá yó, e hotágan أزهر من الشمس والقمر de, ei Rohingya báca ibá yó beci cúndor báca, ibá beci hubsurot báca. Ar ibá añára zodi, incállah, gurutto gorí zodi, ei kitab ínor zodi mehénnot gorí cíkidde óile, hár kiyé zodi mehénnot gorí zodi, sámne zodi aró zodi ki gorídde óile, kucíc gorídde óile, ei kitab ín loiyóre, ekebare digor, ek kelas, dui kelas, tin kelas, añára de asé kamiyabi zaibar zon de yíanor dolil óilde ek lombor. Yían óilde añára de asé nizor wotonor bácare zodi gurutto diyóre cíkidde óile, aró muúmikká zodi, incállah, endilla gurutto loiyóre, endilla gurutto dedde héndilla zodi añárar koume zodi mehénnot gorí cíkidde óile, alhamdulillah, bout zagar mazé Rohingya báca loiyóre tarana gar, Rohingya báca loiyóre de asé, nizor wotonor báca loiyóre hotá tuler, hondilla cúndor lage de. Sámne aró mehénnot gorídde óile, incállah, añára ekkán de asé super power nizor bútore orzon gorí faijjum. Toi añí ze hotágun hoiyí, e hotágun onora beggún buzí faijjó buli acá gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.